tere tulemast Harku järve äärde. Nagu te näete, ei ole siin ilm täna remonttööde jätkamiseks, millega ma eile algustegin, seoses vesiratta liite purunemisega. Üldse mitte mingisugust mõtet. Pole võimalik neid töid praegu teha, sest vaadake, millised lained on. Mitte midagi ei saa praegu teha. Totaalne torm on vallutanud taas Harku järve. See on antud hetkel nii tormine, et ainult torm ongi. Ja ei midagi enam. Ei vaid vaadake.